күнді күрәшілер бет, білергет күрдік бүгін балағаныын 11-іс күнігер Сақа телевидениеті саңа үбілейдіқ сезонын сағалады. Олыс үйерен онына долгоян тұрын әхияқа әғірдәвін тердәвін, онынаттын Сақа телевидениеті әхияқа күй қайқыранның көтілік үлдет, доғыр атаз, әхірақ кәпсәйінет, оны сөбәйет амағыт боларығар әрінәбін. Әйгі бері қыз бенеденіктен бәтін сәға дері күніз 12 час 15 минуттен сұт, сокон, бұрап, өрек, дұру бұя декерген кәрі болу тұғынан олыс тұғалағы, кәріқ сәбілләғі әхияқа кәпсір. Онтан бенеденік күнде бүгін бұрап, оны өп қарчы тұғынан бейгі кәпсеті бет, боларын күрдің бейгі күннәғі олыққы олыс тұғалақ әйтінлер елдері әхияқа тиерді бет. Жә бүгін бейгі бұл саңа сезонға бастықы бері бетігер тұғы білек бетей. Кейінбан күлчевой ставқыда ипотека бұрығынығар қайдақ жайарай, қанық ипотека бұрығына өссі дағыны үрді үліге. Бәйе жиылатын арыны білігін судырғы болы, ол тұғынан мой бизнес әппеттәғ спесиалиға жәкәлін сөбәліға, амалыға, кепсиеға. Онына балаған айыттан такси тұғынан сақуыңа олақан олар иылар кейбділер. Ол тұғынан транспорт министерістіпәтеттен әппетінестәғ тұғаннақ үләйет кәлін әмеде бұғарыға, кепсиеға, іпсиеға, сөбәліға, амалыға. Оны таболырын күрдік беге беребет бұға әпірге үләлерінен еге бұ специалистері тұтан оларыңғыт кенелерге ұйыты берін құрой ұлыққытын сөп, ол онына беге батсап нөмірбет үләлер, нөмірін санаты 9914-2719 сөбәкке 612 әрен ұйытыларғытын берін. Бұ аспыт ұйға Россия кейін бағына күлчевой ставқаны үрдіп біте 12 бұрғанға дейірі. Оты жіп өхіге білергіт күрдік бұ күлчевой ставқа әме өтін кредитке, ипотекаға, олыс өтін ұлаған жайылақ болаға дей. Ол тұғынан бүйек әпсетек біт бүгін риэлтор Айталы Егорованы күтті. Айталы үте күнінен. Үте күнінен, үте күнінен көрәтшілер. Оны Ольганы түгінген тұғынан бүйінгі сезон аралы өтмен әғар дәлейбін. Үлен тағарылақ болын ден бағарабын. Мақтанабын. Жәт әппепті көрбікте, стапқы бұд 12 бұрғанға дере үрді бітті. Ола тұттың әмеже ипотека бұрғана мекенін күтті жәтенге тақсыр. Тақсыр. Кейін баған ставқаны ұладың рәңгәсті еқайып, 12 бұрғанға. Онтан үбілінен оларыр бұл чағынай тұқтар бағынлар. Бекен ертен ипотека ұлабыд, білден тұрар үрдік болар бұдан тұқтары, ставқалары әп. Аныға біліңе бүйінгі күнінен базывай ставқайын аты бұд беге, вторишкаға 14 бұрған болан тұрар. Бұл үрдік көрдері, үрдік байы ставқа болар. Бұл аспыт ұйға бұл қолыбыра 15 жылы, август үй 15 жылыттан бұл аппыды әп, атыржағы егірға. Бұл үндіне күрі ставқаға ұлбыт жоннар білігінде сүйрі көті өксігі білі ұрықы тұғы фиксуры дамыт, кенерге квартира көрді үйтші бұл ата қолыбыра ұрықы үден 11 ерінен бірғын. 11 бұрығыңа, қолбыра бейінгін күрді 14 бұдақ бұллаға де, көрді қайығы жабыр. Отан білден тұран еті ұлаған ұқсулақ. Тұққа де, ставқа үрдәйтіғанда, вторишка ең олады бейі атты бұд, бұ білім керді олар жерлер, квартиралар сәп. Күнлер бұллағына тұран қалалар. Атқыға барағына күтші. Маныға бұллағына жон үлгөтінің ипотекаларынан квартиралы ғатыр. Үлгөтінің ипотекалардың ол өтер сударыстываттан көмі берілі бұд қатшылар. Тихан аты қайынша бұл әппетті. Дальневосточный ипотека болар. Ипотеката. Ауынтыңе жекерген ипотеката, семейні ипотека, оны господдержка ден бар. Бұл тайтишниктарға бар. Бұл төт ұлықандық. Тұсырын ипотеката. Тұсырын ипотеката, онтың болар мекейлер. Олғанан барын білі қырабай беремеға көне өлелер олхен. Ұлықандық ақтан арба күнағыны еу күрді. Әті төт ипотека ұғыба білі. Бұл білігінде өлелер кәмінері еу күрді. Кенелер кәмінері. Келер кәмінері. Келді дейінді. Оттың спрос бар, олынна боласын өптір. Өте ұрынақ қоқуына болдыға деген? Өте ұрынақ қоқуына. Қанын спрос бар, онына білер тұсығына өте үрден ер, үрден ер, үрден ер. Өте ұрынақ түгенден бар, бұқылы ұра ипотека тұғыр. Адабырене ламбарангыт
түген дені, түгені олық мүтші тұтымы қана да бітті. Отырға береме олар ер, ставқы олар ер тұрар, қалбаңны тұрар де. Оныттан бұл біліңі әйге адабыр айда мұт тұқыт инфекциюйді аңыт, олы бәтір қалылар аңыт тұғаны қататын дені тәбін. Тұ біліңі қажы көкісір елтірдірі мәтіндік өтін сүбелер болуқ Хукелин регион ипотека-то была. А ну, кинлер, эти тохтара тугой были, уратылары. Ага. Хукелин ипотека... А, майка расставкала. Бир слай без бірғына. Ага. Білеген, отчоғын үрдәуе көтурар келінде. Үрдәуе көтурар. Олғынамыр Хукелин ипотека болағына ұшуталарға, бірастарға, ауталты сағыстырын тулалек, әдәр ғаларға ен. Маңлык тоқтақ, қатшықтақ. Антон господдержка ен. Господдержка хәтті оң ағыстарттан хәтті оң бе сағыстырғардыр дері кем бағарар, ханна бағары өлелер кеге ұлғаншы. Бұл Россия гражданина. Россия гражданинары болғанна да. Маңлыққа болағына кене ханны өлелер әңен ады тұғу. Елінгер регион ипотекатың тұқылаты-құты қас әметтігіл үлдік аңыр. Но жоннор тұғаналар, құлары бұды бұйығы әлбәқтеге қапсы бәді. Бұл семейін әгеме оғаты ұруыта оғы жоннор әме бар болықтары де. Кенер господи ешкадан тұғанандар, жерінелер, оттаналар әме квартиралмандар. Отын те, өсі бір әметін біле өйі бүлләк Кем не қабеті болар айтишниктерден опсайынанде? Қадыры опсай бағайы әти олғына марандесе қайда біле кем не ақ керектерін өбейін? Инна біле қаян әти программа шүйдік бейіға ағайыр ер хайдалік. Бейіге ағайыр бетер регистрациялы мұд айти компаниялар қоқтар олығынса. Бануттан әти күн айы де қайып оларға кейірі тұрар. Олары білін айтешніктері ме ставкаларын атшыдан әрәлілер, аны тұран болағына ұрыт зарплаталары сүйіз тұғынша болықтақ жәнді. Анандық зарплаты бейі қолыбыра ақығырегер қоқ айтешнікті ол бұтын хен. Оны білген қолыбыра ол сумматын атшыдан атшыдылар, әтті оң жетілер, әсі білі тұқтарға келдерін әрәлілер. Атын тәрілтелерге білі қолыбыра айти өттілік, сфералық өттілігер, әмейе мұндық қапсарғына ұңғырын әрелді. Бұның әті программы өсі мұндық ұңғылыға дзір айдыға. Онтан әні жәні жекерген ипотеката дейінеме бар дейді. Бұрғаны үрдәді үрдүрі? Жекерген ипотеката бұйыға ұғы келенге олықты ақтырғыр, нөбірдің түсті, төт сұлай үс бұрғын болы, бұл болығына тұқа жет ұттағыныңыр. Онтан квартира ұлағыныңыр, әметтон банк бетін тұға скидкалары бар, оны тұғанан хаян әме күтчаты. Онына болығына семейный ипотекаға, онына господдержкаға ұрыт 6 миллион әбіт болығына. Ұрыт құлғырда үлгіғатын ипотекалар барты 6 миллион әтілер, 6 миллион әтілер барты. Хамай мұңғытабыт сумады. Білігін болығына семейный ипотека, онына господдержкаға хумаларын ұлатынарын берділер. Хәттен 6 миллион әділі. Балтыра миллион әбілі бейді. Балтыра миллион әбілінде. Енді ғынан болағаны тұң білі кенер жейлаларғар дүшігей, новостройкаларға, квартирадыларға, суммалар ұлатын берді, өлген әлбәқ ғылыме квартира тұғы жейп, ауталан әрәлерді ғымыға. Айталы тебе әтті бетші білі білім жейлерге құлыбырады 14 бұрғын дейтінде, онтан әте ғаңа жәлерге, құлыбырай бұл кейді тұтылда тұрар жәлерге әте үлгуаталағы ипотекаларынан жан тұғанар болан, құлыбырай үксін оннығы жан ұлтшағына ұлағатыр болаға дей. Ол ата тұтын ұлтшағына кейін маңдық мұрыстойдық толқыда атаққа бұл ғаңа жәлер сыналары үрді тұрар болаға Бір қостақ квартираны бұғылға болбадақ, кәлір әйіл сылға керірі құлғыр 6 миллионы дейді. Бұлыққа сөп. Бұлыққа сөп. Антон түрген байдық атылын алыр. Негінен бір елтірдір олға бұл жаға тараға атылы хабыт келей әмітігер деп күрдіп. Негінен болағына сып-сап түрген қамнаныылақ, түрген толқұйдақ болыққа әптәқтік, табығыстақ Онтан жаны білген бігі қақа әрігер мәңіна бар бұл, чағыны жәні тұттуға ипотека әмейі жан
ларбулохтахте. Эти не балаган не вот хайдай. А спут берега бихе келем барбупите, балеринга кордерюйтен, агас барган урдук, где тут тахна ям бол, где не пол бутаде. Кордчик он нук, э, билиган халварати, халвара ыры или коронавирус таким ере болладе, кеге бетин территорияларынын багара ребитче, холбура квартирага болбака, чаханын желениян багара ребитче, оголар хүрек отаха жыларын багаралар. Эннегенен әлбәк ғыл билеген әнінде тұттон бағарар. Холонны холбура дальневосточный ипотеканы, семейный ипотеканы, господдержканы, әмейде тұттарға дұханы қағып. Айталы билен бұл бігі көрәтчілер бит айталылар хәп. Мин осколага дурабаларым, мин осколага биенсел үлелетим, онна хүрбе икки хыллаакка урайбытым. Балтара бырганнагы туханыкпын септо чагынай же туттаргар дейбиттер. Эбилиген үлелі хиджер болуын ады кене. Эбидер кейлен кейлен үлелен ады халгы. Холыра үлелі хиджен ылан баран, атамия тоқтон хэп болады. Кейтон қайян хэп болады. Балганяттан тақсыр. Дорабаларын обычный ипотеканы господдержкалар ипотекаға олардыққа сөп дуо дебеттер. Хауқ, үлготный ипотекалар рефинансируй даматтар. Арай, арай, бұ чөйдік, тәмейте чөй риэлторға дөстаққа болар. Господдержканан новостройкаға квартира тылағын. Әп, онна болағына ауылын оғын. Олыбыра. Бұл ғабы ел деп күнді. Желан бар оғыланыр. Желан бар оғыланыр. Господдержканан албыт. Сәтті ғылы үз бір ғына албыт. Онына оғылым мұд. Оғылынан баран кені, бұл оғат өрәйті оған 2019 сылтын үйе оғылық болағына, кені бұл семейні ипотекаға рефинансируйды түгін әп. Анан тұтуыр әме тұқтардағы нюанстарын үргел бәріп, ауан бес бірігін ипотекатын хуммата бар болуқтағы, төленелік болуқтағы. Хетіне білер үші риэлторға түбек қанады. Қайық қайып. Господдержканы семейнеге рефинансируйды қайып. Онтан семейнеге дұвиыға рефинансируйды ауаққын. Сөп. Дұрабыларым, обычный ипотеканы государственный поддержка дегенге әтті аңар бұрғыңы көхеттірі оқ. Құн сөп дуа. Әбетер ікке сағын сетті үлік оғылағы болақ бұна қанның қыры бұрғыңы көхен берекпін сөбі. Әбетер рефинансирование оңырылыр дуы қыры бұрғыннағы ипотекаға. Құлғырайды, кені жүй ипотекалақ бұлақ, өдөмі өдөмінен базуай де. Абышын әйдеві тұлат ұттың. Оғылымдың деген көспет. Чек не құлғыры тұғы хөбелек құлғыры? Мен кене құлғыры мәті, білін құлғыры Центробанк үскөтін істі ғаджықынады, біле көр ғаджықынады. Центробанк ставқаны түрді жетті дағыны. Еттімері істіпәтімері ден баңға кені хүрінді Қырыстафқаға түйірек тәқ бұлағы. Оныттың кәтіғі істі маңы біле үйірді үшін жоғыны сөптеқтік туғаны қыт. Көрәтші біт ұйытар бұ ставқы түйі дұғы дейбіт. Бұ бұлағын ең 15 күнігер әме мұныңықтары ғыджалар. Кейін бан кемді аны қайдақ боларын білбет. Бағар үрдіу жерлер, бағар кәтші жерлер. Үлді үйтжіпті, үлбі бұрғанға дейірі үйтжіпті бұларын. Әтімені мен түнің аразы тебілі туақтырғы білі сайтырға, әңінгі әлбаға көрігін болады, тебі бұл үпке қырчығы сығынна, оны болағына. Бейімді кеге эксперт түйе дейбет аға. Бары болағына үрді өден, ағы қон бұрғаны емберелдері біт, үсі үрді өбетерчі онынан қалығы дейтшілерчі мейхен балылар. Ол күні мұрын мен олар бірді эксперті бұйып қарчы түгер түхі өденін олық ақпадым. Оның құмы өғы ең. Аға, дұра болырын, бұ имбелит оғыл оқтыр ипотека ұлықтырын сөп дұо дейбіттер. Ұлықтырын сөп Семейіне ден еті қасылтын түрегі оғылық ұланы кетіп? Семейіне ипотека маңның арақсар әп, инвалид оғылық, әбетер ікі, әбетер әп, ікі уанағы сағын тулы лек оғылық, әбетер ікі түгінші уанағы сылтын түрегі оғылық болағына, ікінші уанағы сылтын түрегі оғылық болағына бұ семейіне ипотека қапсар.
Ам семейный ипотека не имеет тут вторых кахе подрядчиков, а ведь новостройка квартира лохан хэп. И типа, где тут тут говорим, я не уларилер, кит битре, где урод поллана, каяндана были, тут у фирмы тен, тут были на ималар боллака, были ген боллане бейку гунен ден, эми улари бара бити. Бейку гунен нарехал бахки хи тутунда, то вот эрге бу, бейку гунен тут тара биллен турар тох боллаи, бейн контролу, горе, исте, билле хаджаган, он тон, хача ханна батырларан хайирам бартен би кора жар болланди, нигин нарехал бахки хи, бейку гунен где тутунда. Ардук бейк ухнан тутту элбэх, дэн хайгылар. Онна туга эпэтэх пенгоуты эпатекага, бу дальневосточный гектар дэн хайданар бейхээб. О келинге олықта ақтыры, окурок олықта ақтыры бейхэ дальневосточный гектар дэн барды. Бу дальневосточный гектар дах кихи, бир сылай без барыгынах эпатеканан дэ туттар кықтанда. Ол бұд гектарғар. Қаянды ол бұд гектарғар. Анықтан гектар нәхеліне арғытша шуға сірге әрінген бар, ол бұд тожандыр бар болалар, оны ме гектардан тоғын ашылар кендер. Бұ қыры ставқа ме, бес ұлай бес әрі бұрған. Имбелит кей ханнык ипотекаға қапсары дебеттері. Маңын қолырды имбелит оғы дейін, білген болы имбелит кей ханнык ипотекаға қапсары. Кенлер хаяваттар, били меха мельбах кихерен айтар, мельбах оғылақ бұн, инвалид бұн, ден ұрықтар хаячылыр, әбітер пенсионер бұн, қанлық көмі бары, государствоттан көмі ипотека бары келі, оның суық. Инвалидтерге еңен ден тұспа күрілі бәд, әлбах оғылақ тұрген енде. Сөп. Дұрабы, бұ жекерген программанын вторичка жа ұлық бұн сөп тұ, өтеті жекерген Барта, саңат ұтылды тұрар дейін. Саңат ұтылды дейін ұстылды. Ай, сөп, аға. Семейінің ипотека қаз бұрғыны, оны бұл маңына поручительден нады дұ, иттенер дұ дейін. Емін семейінің ипотпығылақты кені, семейінің ипотека, осынан новостройкаларға поручитель нады тұ. Хәп, онтан дже тұттарға бәйім күйіспінен тұттар бар, әбіхәтіне обеспечение ең бар болды. Өтір порушитель, әбітір зоологовай бек бар болды. Онтон, әті семейні ипотекаға аны тұран болағына тұқтен суық, бәйі күйінен тұттағын ден суық. Әп, еменні падырайчығы наймалаған. Ана ол падырайчығын аккредитациялақ болықтағы баңға. Отшы оны еқа ол наймалағын, отшы түгір еқа порушителін үйін надыта оқ болыр. Ани порушайтса болыр, біле тудатшы дәрілді. Оның әлбіқ нюанстар дәрі. Оның әбетші ол. Есі егер кейдаққа олау біле көрде үмпіға-чымпіға наға әлбі, қанның бағыр біле қаяда ипотека болдың, Нолоқ дейтті, барыда нолоқ дейі көрдік, оны наға күрдік. Біле, мағын әппетін күрдің шөй риелтерге түбеғи жа әме табылы болсы көбетті. Алтайте, айталғаны білген бұте, ұғықлен регион ипотекатығар біле, медицина, оны педагогтарға әме те тұспа келбетеде. Еті қайда айты, төз айдары бігеға сақа әрі. Ұнырты қайдыңна, бұл кәне әбетеде, әрді ол әдәр ғаларға әрі болағына, бұл білген ұш ұталарға, оны медиктарға ем болы. Жа, бұрысты әлбәділер, но бұрытын ұш ұталар, қолбыра жерін әрі отынары, қыры бірғын ставқатынан еме тұғаналар. Оны тұмы медиктар еме. Ұш ұталарға тұн әлбәқ тұқтақ, еме қанны қара долғынасы басы бат, ден тұқтақ, онтын бұр астыр әттілергер, тұн әттіте барда қапсалыр. Әп, айтыл, бәрі де біреме бітенірі оның түрген ұстық. Дұрабы, үсі ғолақ тұрға тұғы үлгота бары, екі түгінші үрбе ұсылғы түрәбет ұғылақ болақ бұна, бәем жет ұттары бар болақ бұна, онына мат капитал бар болағына. Жет ұттарға кені расқыты үсі ғолақ әдір ғыл бұғылақы, Түрегі ғолақ. Аха, дәлің ұстошын ипотеканың қапсары бітір олады. Бір сылай бес бірғынға. Оны хама ұлықын туға әтәмінді кредитный историяны шөй болуынады. Кредитный историяны әтергарлай береге шес молды еу күрдік, кредитный история тоже береге тез молды олық. Оңызда жын еске тұқа қаяман, просрочкаламан. Поручителің болуман денеге Аға, өсі бұл көрәтші біт ұйыттар, әлбіқ пай кәлер оны аллара бара тұрар. Пенсионерге ипотека бар до бейхенін
сағыттан тоқ үлгота бары дебіттер. Үлелері біте болдар қолыра бұдан үші Дальневосточный ипотекаға дағаны қолыра бағар меде күрдік бағар біраз күрдік қапсын әбіте болу, бағар үші тұл күрдік қапсын әбіте болу де. Тені шүйдік қайыққан ады, кәпсет еққан ады кейінлі күтті. Кәпсеттен сәптіғақ программаны талыққа. Ипотеканың де ұлан барын үллігіне бұрығын күтчен сөп до дебіттер. Чого не ті страховката сабарда, помните, албит кіє страховката є. О, лох, а й тоді гатан кіє баттама тане, бо нга ельбер, мій тургіган гостук біги, ото є тенді, керген іпотікатин кайен, але ілікпіт хетте, але узбрігене урдем баран, усе дане біре іліктер дівітер, тінік уон себе бітте. Уон себе. А, тоді бан тені тут лутах холоде. Бан тут лутах. Холор ба, хім бір бан була діти бірерді. Ага, тоді то лох кам настара каралар іпотіка бір беттер сімій, най дівітер тін, а то доходта немец лукта, онда тоа не ти е питен курдоге ми е кредитна историја ми е, лакан се буде раз, болухта хвалади, о, Аллах хатам бат наа, албаки е идар, хеп, каса астаргарли ипотека биреллери, хетон без астаргардир, хетон без астаргардир, Аллах тамин толем битербер, хетон без пин, толухта хпанди, олар хурба хаспар, хурба хлга олар болух пна мин Аллах тамин бием без хаспар, олух пна дади, имбели то олух пн, ити риелтер кус үшігей риелтір нада. Меха номер бұн бағалысты кен еға бері қытту аңа бұл маны эфиркәніттен маны ғұрынан ұлар әп. Бағалысты меха дейт номерін берін дей біт. Аға бұл оны әлбәқ оғылақтыр өте күджі әлбәғі ұйыдалар әбіт. Әлбәқ оғылақтыр өте жоғын әте джек әргенірі ипотекатыр қапсықтыр Айталы жәбе бұл сезон бұл бастықы бейретер кәлін ұлжытта бұққар ұттын ұнына яқына шөді сөбелән амалан бе бүккер мақтана бұн бұл наға үлбәқ ұйыды кәлі өсі даңы бұл бейін кәлі туралылар олақ тіге атан баттаппа. Оның ипотека ұттын желені ұттыны ұттын жекергенге кейіқа барыдыр ұттын ұлақан бапурос болады. Оның Күнді көрәтшілер бет бейге қылғас тоқты бұл кәнеттен қаян дағыны көрсі өкпіт, бәе жылантын арыныдың тұғынан кепсет еқпіт. Күнді көрәтшілер бет әйге беріне көрі істе олырығыд. Бүйге ағыз әфірге өлелі бейді, WhatsApp-ын нөмірін санаты, мағыз 914-219-62. Бүйге 2 түйім әқпетер кәпсет еқпет бәе жылатын арыны тұғынан, бұ тем әғытының етілақ болақытына ұтарын, бүйге ұлжыппытығар берін құрой ұлғықпет. Бәе жылатын арыны білген ұлыс судырғы болла дейлер, бұ әбейтін дұқуат келдерінен бағарар кейеқай бәе жылатын арыны ден сана аң бастықынан ұты келер боллаға де. Онтын хорғы жұндар білген тұтын ғын сарылылар, ұныты құттаналар дағына, ұның нағал бәк документ нағада болу, ұны мен қайдақ сеті еқпіне, аны нағал бәк қарчы нағада, еңін дені ұттын үнік ұйыты әлбәк боллаға де қығалға. Бүгін бұл бәйтін жылатын арынарға санамыд жоңы олыс үшіге сөбелер амалар бар болуқтыра. Бүйеге 2 сыл жыппытын көрсі өқайын, бүйеге кәлен оларыр Петр Чичигинаров. Мой бизнес сударыстығынай автономнай тәрілікті үңіні оңырыр отделін менеджері. Өтекінінен. Мен бұл ағынаттан мой бизнес кейін атыттан кәлен оларыр бұн. Бүйе бұл ағыны кеймет 2019 сылтын үлелер. Ол нене Центр поддержки предпринимательства дейін әте. Бүйе бұл ағына бір түннік нені өттін тұқ бар көмені беребіт. Оның өттін бүйеқа кәлен мағасты кәленге тұйтылағын. Олаты ты бұрыс тойдық білі жон әтерінен ұмпытсын өңі әйеқа мой бизнестен сала болады. Олаты өттін мои документы дейін бар, моя работа дейін бар, құрдық өттін мой бизнес әме бар. Өте әпіпі құрдықты білген қолыра, хем бір жоннар ұтын құттаналар, сарылылар боладын, әлбәк документ нағады, аны әлбәк қатшы нағады, аны қанына тұғы ғыны ұқпыны еңден олыс ұта етігі өскүр. Бәе жылатын арынын бар бұқ кеге, тоқтан сағылықтағы. Өтін мен сөбелем әті аңбастан ұтын бігеға келер кетерді, біге бұл ұтын сударстының учреждение бұғыт Олеген ұттын кәлі қытына бігі направление атында, бәғат қайысқа атын, оның ұттын қанттан қарчы бұл оққа өбін туық өсі атын көмі барын
всех потен суп. Он беги нынгет, он келенит, ами самозанятость, арны хотен суп. Индивидуальный предприниматель был хотен суп, ами басхо, барыта. Налоговый гавардахат, он госпошлины турюлерди, беги не была, то барта басхо. Ото же бу колора, билигин үгүз жаннар бу бәйлерин сатабулларын, бүрү яхтерин колора бу доход киллерге тон ананнар бәйлери тетед анал колора статус алалар ди самозанята ингенден оно колора чети нахашуга хеп үшөй көстү. Онто нары же бу колора талана ок инки бәйде кайдык булуктай. Оксайнын линс кине хат. Эмин тугда хата ва пунча кайда эви доход киллер якпини. Улакан билим даганы суук ингенден саныр булади колора бу катчы даганы өттүгер оксайнын бу жылы колу өттүгер оно. Бу мандык сагалын барбыт ке тугу сатыктагы билектеги. Тун бәйжела арнар киге талан инден тана тагох дехөп. Эй, бәгәт олох котугар аттан тугунан жарыгыра хаджибык кетін дағынан келенгет. Ол онын хатчы келдер яқы хөп жүйінен. Холобыра дейін аттан эй ведущий гет, тачы гет. Ну, это ораторское искусство, и начинаем верить их этим септем, без белых принцип. Антон, он эти, когда ты тебя качаешь, и на теории не мне, на этом жанр, блин, все были бы сорги, не дилерди, он как, бар тухар, манок, она верахтерин курстар, им бар баллары было, бар эхтерьерги полоду, он как. Беги была на тон портал малого и среднего предпринимательства Денбар, мой бизнес 14.рф сайт нынгю, на киренит ближайшие мероприятия деньги, суртарых тарынсёп, бос хвами юре тэбит. Беги была на тон юре гари туспабли отдел бар, киндлер юре тэллер, преподаватель дар дахпыт, сертификат тахтар. Ну, на тон бигиданы били уйрах аспетин тугнан имен сертификат беребит. Бигиха была на то азбука предпринимателя ден бар. Основа предпринимательской деятельности, где кто-то научил это ха нуктар баллар. Хас уяйы уйретебит. Он на тон все этих примаров, которые бигиха была на в республике Тайанги урбаниттар форумнара болар. Он нагробит, чтобы били сюрбеки сентябрьга. Квартал труда буйга болар, он на келенгите мебели мастер-класс тары көрөнгүт, эми туумит таланы биатырарны хаттен баралар нагробит. Ото солус бертегай тирэхин болары турары битти. Ото же хэм бир тух барада били жылылах, колулах, онан бу кейт бэдэ тотарилдэ тухылай арынар боллага де, онны колубара де билийн этэллэр де. Эрдэттэн же ологан бу қасыры доход келдері бен, енден барыда білліқтәк, ұрыс көтін бәтші болуқтақ, ұнынатын барыда білі хұрылуқтақ, енді маны үшекөтік, енден олыты білі бизнес план дегі күрдікте. Оны қаянданы бар болуқтақ, то қайта қоңы хұрылуқтағы, кемілмет көмілігін енсіп, тұйты тұғынан жағырды дәрі. Антон, бизнес план ден атын бәді инструктақ болады. Из другого тон были финансовые планы, да, хасулеттах было бы ханнуле липин, ону бартын учёттан тон бизнес план онгорго бикемеле хобит, бе басхо, бе тон из другого поларым бытнан, ону келен тон ими көрүктерин сөп, хайдаган бизнес план ден тугун ими үйрдейх бүтін сөп, оны тон бизнес план боланы кихи бәдер сұрыр. Хайдах, бу оно хурьям баран кихи бли үлелирьер даны чепчики болар булади. Тахадар били көстөнкелер булади. Ага, көстөнкелер. Бен били бар бүккін хурьям. Олады мен бен бағахана бұн бұ бизнес планы. Онны бартын келер яғыт. Джинен устуға хуқ бұ бизнес план. Бизнес планы ұнатын. Атын көмөйін оларға ме көрдүйілдер, тұспа біле ілденір документ көрдүйі әме көрдүйілдер. Те социальный контракт ене ме түбіге әлбәқтік бері бітер көп сәбіп бет, онына ме түкілді бизнес планы ме біле көрдүрін, біле тұқтылар, көміскүлдер ене де қолыр, онын қыданы хембер нады болар болады.
Онтан жаны өссе бир улаханты, аны кығалға, то кығалға болыр болады, қолыбыра хағылыр кейін бир, мен туыра хағылыр бар, то туыра үптәк болықтақ болуын де. Олырын, ха, олақ туғада хоқ, хен бир жылы бар бата болу. Онына жабу, қантан аны бұ хағылыр бар қатшы ұлабыны, қантан өссе маны келдер яққа хөбі, ден өті ме ұйты турар, жанына қайдақ болары. Отын мен білейм әте төт қайысыға бар. Бастытын дейін өте социальный контракт бұтта. Білейін болан өтін өсі үрдіек құрдық. Білей 500 деген чады. Үрдіек құрдық өте кәті әбет. Оның өтін бігі мой бизнес 14.rf тенге әделіней. Білей социальный контракт көден тұғы бар. Үйтіккі әпеттен тонны тұспа страница рейді бұд. Оны керінеме көріқтірін сөп. Бизнес концепцийден сұрыйды бұд. Олады білі қас қайыс қай. Опсайден бөгінші қайыс қабар болуға. Сырдатылы бұд болуға. Оны керін бағалысты көрін. Оны тон социальный контракт кеге ұларғыр. Білі бүтәк үс үйін көрілдір. Дұқудын, оны тон дұқуда білі прожиточный минимум тенкера болуында. Оны тон чөпчуден білі қорыққа управалар балар. Оны болағаны отдел социальной работы, оны бараны етілгіқтірін сөп, әбітер бейіға келігіқтірін сөп. Әбітер тон ұсай білі управление социальной защиты ден балар. Екеге болағаны тон центр занятости населения. Оны тұн үлетейін оқ болағына да, оны ұчыққа тұрдағына сөз бөң тұғын шағдылы берелілер, әме оны бизнес планына да. Үсуе дейін болағына тұн бігі министерство предпринимательства нүңі, білейін болағы тұру грант молодым дейін болар, әпірбе бес астыр өрділі. Бөбес астырыден грант бар, оны 500 тұғын шағдылы бері біт, оны миллионға дұлы арктической ұғыстарға. Онтон білген бұл бейнеделі сұқалы документ ұтар бұл туризм өттінен. Туризм өттінен 5 қайысқа бар, оны меті 3 миллионға дұлы проект ең сұрен бұрынлардын. Мелықтырын сөп, бәлірер білі туризм өтті акывет дәнір, бәлірер қоттақ болықтырына әме беріқтірін сөп. Оның сирейген ролы өне абад, туық сирейінден. Олығын өттің әме бағасты кәлін әрен ұйтылағын. Оның өттің сылай өттің дейін ғраннар болалар, арас қайысқадан. Социальный предпринимательство дейін әме тұспа қайысқа олық дейін көмі бар ол өттінен. Оның төрдігінен болағыны микрокредитование құрдық әп. 3 миллионға дұлы, 5 миллионға дұлы. Фонд развития города Якутска ден бар. Фонд развития республики Саха Якутия ден бар. Ол оның тұрготный ставқалақ ден ұлықтырын сөп. Арында күрі бірігінгі, қорық көсі күрі. Бес күндікті. Петр, ұтты маны көпсен еттін, ұтын ғылықтады қадыры өйе бүл бар әбеді. Өйе бүл ұттын білейін де бар. Үлсі бұд кеге ұлығын сөптіғ өйе бүллер әбеді, қая бағыр өттіптен де. Жа, аны өсі бір білі ғыттығы қалға дейбі күлдік, аны же от болыр болыға де. Олар хен бір бұл бәді жылаты Дзе әттінен өттін бі үлелерге тұспа бі қосы еңнады болады. Оның болдағын өтті бігі центр бітір бизнес инкубатор дейін бар. Олады бігі кабинеттары бі қостору аренда күрдік бері біт. Әме Чепчетилях. Чепчетилях. Ча ғылға ол арендата 2 тұғын шыттын ең тақсыңын дөп. Сұлға, шөйде. Тонны барты индивидуальны, білі қас квадратны метр әді тұға барта тұтылықтақ. Оны тәңе дистанционный резидентство ден бар. Ол білі қостоқ кеге резиденттен аттанар. Онтын қоға қоқ кеге, әме саяпқа берен баран дистанционный резидент күрдік болуын сөп. Ол аты кәлі барақ әджер. Оны бігі центр бітігер, білі коворкинг ден бар. Коворкинг ден білі маннық олырынары компьютер, чабарда біле
Конференц-залдар балалар, переговорный комната ден бар. Конференц-залдар катун эптим күрдүге там мастер-класс ораторское искусство венгтер булгандан олору ыңгырангыт үйрөтүп жатат деп. Оннан именно были общественные организации ларгадин, были урбанитаргаин, были общественные организации ларин басхо. Бәлерін дұқтарын ұйталар мероприятияларын. Тәтеліне көрдік. Тәбір тәғай өбеттемін де. Олтан жаны білген қолыры темағын әппетенде самозанята еңінден анал білі тұрғы ұлалылар қолыры білген жаны. Әбетер білі ипыден қолыры ме бұрыстыды кәттіға білі бірділен ұрбанет. Әбетер қатшықтымы деп етнестәқтілдің Онтон были самозаняты ден олох ныркальбаки ярия болла. Епларын да хабан бараднар самозаняты боллары. Онна болла ана тон төлөбүрө били налога түйөт барыган били физический директор улиги болахтарна, онна тон юридический директор улиги болах алтта барыган. Но өсө бастакы бирема он тегенче курдук. Эти двух пар налоговые тартан кемеди тут он убегает вер тут вакыт или налог кут кетчан берерди кулдук маха бастыка бремя он на тон были самозанятые ин мене кихе эмир яры были устук та хаус болонсеп устуга ден были атын товары, которые на тылават. Бәйті оңыр бұтырын. Аны білі доходы 2 миллион 200 сәрі сылға, олады ұйынға максимум 200 тігінші деп көріп болады. Онтын әлбәға келдерін болатын арымат. Онтын ипы денге білі хаста мехайса бар, общая системаның ғалбажыне ден бар. Эти білі разведение лошадей, курин, чати бәлерін хайстывалақ чынныр кеннері ЕСХ-ын ден, единый сельхозналог, упрощенная система облажения ден бар, УСН, оно доходы на доходы минус расходы динамерах саллар, оно беге республике бит олу стен көмілігір, то есть архаттон налог өттінен бұл педерасия үлдінен біле, УСН доходы алта брахен, доходы минус расходы 15 полади. Беге республике двер УСН доходы 2 лэхетте, кычан турархе, оннатон доходы минус расходы 6 лэхетте. Оннатон нэскы хылга эмян нужа халы динерэнэ бит. Оннатон УСН, онна патэнэ түнэнэсэ біле төлэвэт, деніме бар, нулевой налог деп көрдік. Оны мен білі ханнық хайыз ханы хайынырыққа хайбүйдені республика өте мен білі токуйданыр хастатуғы таланынар, бұл балар төләбәттір налог деніме бар. Оны түні мен анысқы ғылға халы денеріне біт. Олығын өттің кейіттен тұтылықтақ, опсайынан білі тугунан жарықтанын бағарарын ден. Торговля розничная ин болар бұланы самозанятый болды бат. Тонны көрдік. Онтон өте ООО дейір болақытыны. ООО-ны болағаны тон кеге біле ұлыған компанияда инвесторды ақтар. Ин болақтан жән бәлірі мұнық уставной капитал. Онына біле атыме атын болар бұлады. Ипылар кенлері там, ипы фамилиями учистерді көрдік. Он на тон битейн битейк беремя курдакка, ону буланы мен бу атыттан халтан көрөлөр хеп. Атын эти кытай инкторуликтерин Казахстан инкторуликтерин баарлар олгин биле кие аттах буланыттын атын компаниялар биле тохчилер доверие. Это эрелин баарлар ади. Сеп. Тон курдук.
Петр, дети кавсянгиттен хитта хатахин государство да түттен раз өйбүлдер баалдар колору хатчы да берәһенер нолук таны өттүгәрди же вот өттүгәрди анын де кеһи куттамакка да бәте мия арынын сеп уне хеге мия отон улакан көмөнү мия оңорор бекит мой бизнес бүгүн же уне келен хаш үдү себеле бек кармала бек кармактана бын мин хана бардын үбүс кеһи мия отон бәте ханы хеже буланы отон сыл турурму полуктак мактана бын эстете гүл мактау Күнді көрәчілер бет білейін бігеге кылғыз тоқты бұл кәнеттеніме қаянда кепсеті яқпет, онына бұл такси туғының соқуыңа олар елір тұстарына кепсеті яқпет. Күнді көрәчілер бет Саха телевидения тігар саңа сезон аралыбытнан өссі түгіл әғарды болуықтын. Санатабын әйге бері бенеденнікті әғі тағарыдың көрі істесерге олар оғуд, беге бенеденнікі кәпсеті бет суд соқуын бұрап үп қарчы тұғынан. Беге кәпсеті бет басты бері бет сағаланы тігар бұл ключевой ставка оны ипотека бұрығынарын, бәе жығылатын арынын бағалағы жаңы олы сүшіге сөбелері мой бизнес іспесәлігі бердім. Оны бейі бұ түміктүр түхімақ бедер білейін кәпсәті яқпет бұ такси тұғынан соқуынға олар иылар тұстарынан. Жа білен істен олар оғуд, олар иылар кейбділер бұ такси үлетігер бұ қайдақ жайықтарай. Бүгін бұл эфирге үлелей бет, ола тәхеге бүгін күнді көрәчілер бет специалистке бәғіт ұйтығығытын бері қатын сөп, ватсабынан ұйтын ағыз 914-279 сүрбәкке 612 ұйттақытына бүгін тұбы специалистке ұйтығытын берін құрой ұлық бұд. Хана табын такси туғынан хоконға олар елар тұстарынан кәпсеті бет, бігі бері бет үйіс ұлжытын көрсе қайын бігі кәлен оларыр Софья Кузьмина, Сақы Республикатын транспорт, Сол ИС қайыстыватын министерстіветтен, Сол ИС ұлыспатын оны автомобильный транспорт департаментын салай атшытын сол бұй атшы үте өкінінен. Үте өкінінен. Үте өкінінен әсеті күлде. Олыс отын Джон Айманна бұл такси тұғынан хоқуыңы олар елар кейлбеттерден, олыс отын Айманалылар ден үксілері тұбу де такси сығыната үрдіуға әңгендендерді. Де бүгін бігі бардың олыс бұл маны үмпігін чіппігін бұхарын бері яқпет, оны ғос күтуқ бұттағыны болу бағар. Аға жа, хағалығы қайын кәпсәті бітен бұл соқуыңы олар елар үшігей үріттіретті. Құрдық балаған ұйын бастығы күніттен ғаңа сақомыт керді. Такси тұғынан олары бағыта кірджік керді. Такси бұт ұрыт қайдақ өлелі еретілер. Таксиннан индивидуалны предприниматель әлі юридическа лицо денері болын сөбеті. Бұ ғаңа сақомыт бияқа самозанеты ден кейіні келерді. Самозанеты жарықтанын сөп. Өсі ұлақан келері бет әте... Служба заказа такси, эти интернет-приложениялар бы, тегін барыта, әме эти ғаңа законға кейрен тұралылар, онына контролға кейрділер, яқы хәп. Бе бұ, етіні көрер орган құрдық үс реестр, үс реестрдақ бұд, бастықта это транспорт реестра, перевозчик реестра, онына служба заказа таксиден реестрдақ бұд. Ол үстір реестр кейрен, білеген ғаңа федеральный система оңғылдыңны ВГИС таксиден. Ол ВГИС таксиға ол үстір реестр бұд көрілілен тұралылар. Онына олақан олары еден, әте самозанеты дарбыт кейрбіттері олақ үшігей, потому что, білен, ол нені кеннер хатан өлілі әвет етілер. Либо нелегально өлілілер, либо атын біле тұғы служба заказа таксиныңе өлілілер әті. Білеген кеннер соқуынынан разрешение лектерін хәп, онын өлілі лектерін хәп. Онына, конечно, тұғы бірверкелер бар болылар. Әте служба заказа такси ден. Урод служба заказа такси заказылан разрешение того, кеге хаме беректерін сөбеті. Білейін ол барыта көрілілен тұрар, береверкеленер, қандық заказ кемеха бар бұта. Онына ете служба заказа такси МВД дағаны, ФСБ да береверкелен сөп. Например, ете заказтардың барытын сұруына әлджіқтақ. Телефоннарын, заказчиктарын, кем қағы төләбетін кендер хұрын оқтақтыр, онына алтай тұқары мұннағы тұқтақтыр. Ага, өте құрымыттарын, онына ол МВД запроғынанды, ФСБ запроғынанды беріқтақтыр әбізәкеліне. Етіндік олары ей бар, онына олары ей бұттен ұрыт күмағынның разрешені берерді бітті. Білеген барыта электронны,
выписка из реестра дем болар. Ол выписка вот ин тух портал госуслуг формирует дуот. Холобур была на тух заказчик, то перевозчик, то служба заказа такси, кинер заявление ларин портал госуслуг береллер. Береллер. Холобур реестр гакилярган нуттен. Реестрга кирерган нуттен. Он на беге кинерге электронная выписка беревит, он на уведомление беревит. Бо эхе маннык массынаат кирдер реестрга, или бо эхе маннык разрешение берелинеден выписка электронна. Антон кумахыннан лыққа надо болғаны, өтчіға кинер беге сурияллар, беге кинерге уже кумахыннан берек бүтінсе. Ну, ол надо болды, қаннар берерге надо кем болғаны. Ото бұл илергер тұтарғын мақтарына? Ил илергер тұтарғын мақтарына. Қаннары, біл кумахын хем бір қаннары тұттарыққа надо де, олен ондыққа. Иннік түген, вот, онтан онна тоғылары бары, тоғы страховкалары ета бар, тоғы страховкалары ета сүрбетір дүсілттан керер. Аллады өссі дағыны әйілге дере. Но бұйыл таксиның үлелер болақына хембер страховкаға келер еқынады, мен таксиспінден. Ты масына страховка тігер? Аха, масына генігер. Онтықаты оқы... Ту жонуген тастақына, ете госавти инспекция бұдайын тоқтатын штрафтын хөп, маннык страховкағар хұрымматаққын ден, таксиспын ден. Онна хете нелегальный таксины вообще кетча тағынға ден закон хете ұлылды бұта. Тоға де атаққын хете заказ тарген барытын бір-бер келән, хете служба заказы таксиген бір-бер келән біле. Кеме қабер заказ берілі бүтін көрін тұрар болық бітте. Бұл кеге разрешені олген барылар барытын бәрәдіктер. Перевозчиктары да бәрәдіктер, әте служба заказы такси да бәрәдіктер. Білін, әте үләбіт сағаланына, конечно, бастықы күннерге программа бұдайын қыратық үләләбіт. Ағаген, оны болан, әте білін, бұл панделниктен көрбіп бітін барыта үләлер, бары заявкалар, бары керен тұралылар. Атак, министерства 5 күн көрер заявкалары, заявленияланы. 5 күн көрер, онына 5 күн ұстығар разрешение берер, әлі уведомление берер. Өтшіңіне еге болда бұл, қас тағыны бұл, самазы, өтін бұлі бір дилен таксилер жан, онынтан әте перевозшіктен өтшіңіне әте кем болар? Перевозшіктен әте самазаны тай болар, либо индивидуальный предприниматель, либо юридическое лицо. Үс көріңнәк болар. Мен бәйім самозанитай болан барын, бәйім водитель бұн, онына бәйім жүр бәбір разрешение лавынден. Онтын атын көрінгі болдағаны, индивидуальны предпринимательді юру лицо болдағаны, кеннер боланы водитель лақ болуқтырын сөп. Туық трудовой отношение. Договорынан. Договорынан. Так, қаста водитель лақ болын хөп, онына бұл масынаны... Урод бере разрешение берете ведь, блин, эти уж реестр болен, бастан разрешение или иное такси бутин, машина бутин реестр гекиллерех Канада, бастан машина бутин киллеревит, он там берде разрешение ловит, баста кое реестр бут это реестр транспортного средства, реестр такси, он на киллерерге мин бем машинам болом надо или двух доверенностях, договордах болуқ бұн нады. Тәлінді кені болды договордах болуқ тақ, деп бұл тәлінді әлі бінген. Атын тәке еттен ән арендаға ұл бұл болуқын договордах болуқ. Онтан аны тәже реестр, өз реестр білі телефон сұғыры тұғар білі бар тұқтар. Та сұғырылар де, қолыбыр білген агрегатордар жанатыналар де. Етелер отын ме, жан оты қорат өттөр бағыз өксін, онын отын бұны хелектер де керділіргер әме жан өгістік тұттар әде, отшауына кенелер әме керектәқтір. Керектәқтір, аға. Ете служба заказы такси, әті телефоннан дөлелілер, интернет приложениянан дөлелер болақын, ән сразу служба заказы такси сызылты ден болағын, онына ол реестрге керектәқтін. Кербетәқтіне ән үлелер бірабын соғы. Оны барытын, әте әмеп бітім көрдік МВД, ФСБ көрер, онына әте приложениеген болдығана Роскомнадзор әме көрен бұраптақ. Атак, бұл штраф өттінен ұлақын ұлары ұқ бұйыл, әйелгеттен бағар ұлары болу дейін әттіре, но білейін штрафтар бұт, оның жүхіл жалылар.
Ну, холорать эти, но много тон штрафтор корюллеллер да холорать или ястерга ки бекке эре такси лыхи джарин жанго. Корюллеллер нелегальный перевозчик тем бар. Кодекс об административных правонарушениях. Он на кирен турар, он на, конечно, штрафтор быт на галахан ботактор. Сопарга устын чага дери перевозчика он тын чага индери он нелегальный перевозчик баллана. Он то не тип, когда были на электрик, когда ларгари метан такси ларбаллар, где-то были обилевичи, он кинелер эмеки ректактор. Кинелер эмеки ректактор. Бу закон была на этих помбаровн категория вводен машинаны регулирует. Автобус старин кирбеттер. Если агастан юхэ местелек баллана, он уже лицензия лыхтах. Джонтахавунден лицензия, но Ространснадзор берет биха. Бихе легковое такси ден понятен киллеровит, категория В. Агас места гадери, пассажир дах. Ол межгородка биле доктор, кра микроавтобус тарин хальджаллар дейте, УАЗик тарин, эти бары легковое такси понятие дыр киреллер, потому что места лера агас болар. Агастан улаттана уже лицензия болар. Хим бир легковой деньги киселлер, киселлер, ага. Санитаркалар кирселлер. Ото Джон манда мен ханабар хамай айманаран дейм бо хокон кибдана холора такси бу хоконга эпетир ки агаях болан такси агаир олин сына үрдүр дейм жайман. А итине деп харам берек кара. Итине кайдак барык барында хети сокунунан регионнарга токтен берилер. Масынан краската сынаны минимальный сынаны турораганы инден бияка республикага оннук понятие хок болар да бия краскатын көрдөбөппүт сынатын турорбаппыт минимальный сынатын а так болана тух көрдүрбүттен эти фонарь желтого цвета ден сакай фонарь дак болуктак онна мынык ойогугар шашечкалак болуктак олондук ата бар болана такси курдук болар онна путевкалак болуктак путевка тыгар предрейсовый медицинский осмотр онна предрейсовый технический осмотр битте этиккини киллерехтак онна барата подписьтак печаттак болуктак ата конечно берверке акидагана ол медицинский үлехет онна техосмотры оңарын механик документтары надо болар. Кимдер үйрактак болуктактар, лицензиялык сертификаттак болуктактар. Вот эти самозанятые деньги мне эти бичо, что они кине налогун төлүре, они мне кайдак болота ол. Ата киндер биле ту операционный система алар ди. Бәлере биле тухтарнан самозанятые курдук тухтулар, онна биле сылга налог тарогуллар ди. Патен быхытынан. Онду каха. Ота жаны бил онна элбе хамиеп дон жан этеринен билеген колору бу таксистер күнүстери түннери хыджаллар эңин денди. Онна олиген билем сыньялан эйн хоок кенелерге эңин ден. Онтон хокуанга бу түгер туғамет барды олар ийр. Ору труккаттан бар хэти вообще хокуанга. Соппар агыс час өлі лехтәктен. Улап бута тоғыз он час. Онтықата барыта көрілілер әме хете заказ тарыттын. Қаған заказ ыл бұтын, қас заказ оңыр бұтын, қас часқа қастын үлілі әбітін. Ол барыта білі әппетім күрдік алты сылы бұға, алты үйі бұға мұнылы ғытықтақ, онына қаған бағар көрек көріп, кені қас час бұ үлілі әбітін ден бұ күнге. Ото же был химбир хибарлан, колора химбир манык тон статистика дейбу курдук химбир оңрор болла кылчы, оно хэгде хана агатыр, колора хин төхө өлбөк, отчоғына бу элбен тақыды бу такси, отон таксиге сүйрер массына. Отон аха, мин хана бар элбектек, потому что легальный бут элбир, нелегальный бут кытчыр, эти так мэнэ үлэмкэн ниттан баран жонта хавын инден кытчыр так, самозанятый дыр кирбиттерін. Киндер үлілектерін бағараллар, вопростар әлбәк, келелер бияқы консультацияға ген, кәпсетелер қайдақ маңны таксис болық бұны өптен. Онтан бұл ұлақан контролу қанлық тәрелді ғытарай бұл жабы таксиіні? Бұл контролу қаст организациядар, бұл министерство, МВД, ФСБ, ете үс, если министерство где-то купне, бие плановые и неплановые проверка лакпут. Ол эгильгиттен кирер, реестрга бирсел бол, бутун кедне проверка га киллерих бутун сё. Барларин перевозчик боллон, служба заказа боллон,
барыларын көрөбүт. Масынада болдун де. Масынада болдун. Хаман тугунан документинан бири беркелек битин хеп. Баран либо бәбит манды кепсетен көрөн. Бири беркелек битин сөп. Онна профилактическая беседа ген итек битин сөп. Онна өсө законунан көрүлүп деген тоок бар. Постоянный рейд ген понятие бар. Ол рейдка бихи госавтоинспекцияны гытта таксык такпыт. Он только вот он был сыланарген, был он баран так сорбут поло, были время берем баран. Джон место ты, он булан баран. Документы не индиарстан, хаян дебют, так тебе были бешетти, было бешеттен ген. А так бу МВД ФСБ тунен тух корюллери, а там МВД тунен госавтоинспекция бар. Солга эти тух масынан токтотан соппары документы не бери беркеле. Кайда каян нырниген. Антон, если МВД тунен этапны эти тух уголовное, ген административное дело бар было, она киннер ол корюхтарынсе, бери беркеле хтарынхе, ФСБ ларами. Бля, тухамет тух келерди уведомление до тух таких данных, которые не имеют проверки лидер. Вот он тухатунен, законатунен, иностранный гражданин, тух или тухара уголовной до гражданской до административной дела барбаллана. Бо короче, бито итер хеп самозанятый, кие чо на ханны медосмотру барары дебитер холорети. Медосмотр барахтах. Идем, эти вопросы бе министерство здравоохранения это жопот. Кине петинен бу бияка коракка, если это тупне, коракка бар бары учреждениялар, хатан береллер, кораллер предрейсовый медосмотр дене. Кине ргатта самозанятый договор тухер сектах, либо тух тиен кунае бәтін көрдіріқті. Қандық бар бесплатный поликлиника, платный клиникаға дағаны барын көрдірінен сөп. Лива договор тегерсер, например, үйгі, кейгі, сылаңарғы, сылғы. Антон району көрдіққа бігі білін запростары үлдіпт, білі районнырға вопрос бар. Нәхілекке, например, қандық учреждениеға кені медосмотр барын хөвейден. Оно лицензиала, эти учреждения лары илам барамыт, сайпытыгар тахарых бут. Ага, эссе бу ойталлар. Кистен таксилавы джону хайдах билягыты, колобро документа инген суах, индрайверга инген бахал степеттен дейбиттер. Атам билин, эппидем курдук эти индрайвер бут, инген билин драйвиден болан турар, эп. Кине служба заказа такси болан турар. Агрегатор. Агрегатор. Кине болан бияка уже заявление тыны пыта бумен служба заказа такси ден. Онна кине уже заказ тарын разрешение лак кияка верехтах. Если разрешение вот ертан нак пытне, а тяхтан багаравын бу балаган иен бастаку кюнгер дере лбыт чондар. Кинер срога битюган дере разрешение лара бар. Улелектрынсе. Холобур эти былырын баста к сентябрь гал бы полакна, сюрбе это гал гадери, эн улелекунсе, бесил берилер эти разрешения, олеген эти разрешения кем ил быт ол улелир, кем разрешения того кини хангат, ага, бо хангат конунун кирен жабарыли бити, сюб, ага, хеп, сөйтер бо көрөчүбүт, ити Аргыспын олорду баппын до отчаунна машина бар дебиттер. Хух, эти бияка, эти проблема бар. Бу эсе маны туактан хуй бүтебит. Кеңетен отчаға овын кытта доғырын осколаға перевозкалыр боллақпына қайдақ болары ылым оғытын олып баппын до. Кончықтағына. Эти бияка, эти нек проблема. Москваны көрдіқ бітна, Москваға көрдігі көрдігі эти жолтай таксиден бар де. Эти мастер олог таксира курдугеле лидер. Антон бияка республика витгар бие биавит мастерна вутен таксина тухту вут. Олен эти тухту арарых такпут. Бу уле лиркемим, чамим бары документом барытын илджахлджах такпун. Путевой лист пун бар болок так. Эти путевой лист особенно короллер. Эн кас частан уле лян сагалабыкун, онна уле лян битн дана ол путевой листкин сабык такпун. Саппытын кенне уже уле лян бипкун. Ача бәнделіғар, бәнжіңғын тағыққын сөп. Ачауыны тағығын сөп. Оғытын табарығын қолуыра ұсқолаға еджер біле арғыз болар болады.
Жағаны таксистер әлбақтар оны кем беребек келері? Әппетім құрдық бейбер беркелевет, онына госавтоинспекция, теолгас госавтоинспекция беребер келер. Аны сама занятайға мұны механик соқты, отчауына кемелі баттыры дебеттер? Бәғіт, механик күт соқ боланы, механик өрек күт соқ боланы, әхе договор тәр сектақ күт. Әдіндік кейіні күтті, әліба организацияны күтті. Ага, бұл ұнаты медосмотру әме үйіпіттір әбіт, ұнаты әте, бұл дистанционна медосмотр барар ден бар, ол ұнық дол медия бітті. Ите дистанционный кратакет яқын барым, дистанционный ден әте аппарат бар болықтақ. Организация ду, перевозчик ду, бәтігер ұнық аппаратылан барын, дистанционна водителлерін, соппардарын көрін сөп. Анырат түгір, бұ қоракқа ду, атын қоракқа ду бірас оларыр, онын әнеген бірі веркелер. Онынық аппарат хен ғырақан, ол білген бияқайте промышленна еген организациялар көбалылар. Дұра болырын таксис ғаната ұлыстарға науыр үрдәді, әті әтір соқонлар ғытса бұдайлары, оны тоқ тиханы ғыты еден. Түмін сынавар, әті сақуын ботақ, жанлар бәлірі айманан сынаны үрдетелер дейханы бұм. Тоғы деді үрдебіл наға күптап батақ. Хен барыта әтенге баран ехер, әппетін күрдік тоқ бұт. Перевозчиктар бітіл бән берелер, самозанеты керен берер. Оны служба заказы такси керен берер. Оны бітті. Олеген мен ханавар әте сынаны олатындар әрден, әте уже сопардартын еті қанады, служба заказы такси дендердің еті қанады. Бар білі, тұғы тұғаннан білі, кәме тұғаннан өмек мұны қаратыды. Аты ұнықта болын. Бар болын, сөп болады. Жәннік, аға, бүгін бейі әкелін ғыжытабықар бұл саңа сезон мұт сағаланына, бастықы бері бейді әкелін ғыжытабықар мұқтыны бұн, отын жа, қыжік білейін бұл хокон, ота керен бәйті тұта ұнның тұнның бұлу бұллаға деуіт, да, хен бір хелгіттен бейді хелге бері бекелі бар дейдет, онын оны оқадыр, білі қайдақ тұқ, білі кем күрдіқ болыр бұлады, бұғық кәлен ұлжыттар. Күндік өләтшілер бет, хасын, мен бұ кәміне өрек тұғынан әйді тақсыға бері ділағым Евгения Арьянова кәпсе әпсе әпкір сөққа дере.